KBC hpung masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi let shakram dat ai. Dai na de kalang mi bai, KBC mung na kyit hkai online mungga hku nna, bai hkrum tsup lu ai majaw kabu ai. Shawng nnan Chyum laika npawt nhpang hpe hti na re. Yeremia myihtoi laika daw kaba 29, daw kaji 4 kaw nna 11 du hkra hti na re. Israela Karai Kasang zawn awng zaw wa up ai Yehowa gaw, Yerusalem mare na Babilon de ngai rim woi wa shangun ai bawng dung ai nlang hte hpe ning nga ai. Nta galaw nna de nga mu, sun ni hkai nna namsi sha mu, num la nna shayi shadang sha shaprat mu. Nanhte a shayi shadang sha ni hpe num la num wa shangun mu. Shanhte mung mayat maya wa mu ga, dai yang e law htam wa mu, hkum yawm wa mi. Ngai nanhte hpe rim woi wa shangun ai mare a ngwipyaw ai lam tam nna, de a matu Yehowa hpe akyu hpyi mu. De a ngwipyaw ai hta nanhte mung ngwipyaw nga lu myit dai. Kaning rai nme law, Israela Karai Kasang, zawn awng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai. Nanhte hte rau nga ai myihtoi ni hte shaba wot ai ni, nanhte hpe n hkalem kau mi ga, nanhte mu shangun ai yupmang ni hpe hkum kam mi. Yehowa ning nga ai, shanhte gaw nye a mying gang nna masu ai lam hkrai shanhte hpe htoi ma ai. Dai ngai shanhte hpe shangun dat ai n rai. Bai Yehowa ning nga ai, Babilon mare hta 70 ning ladu hkrum jang, ngai nanhte hpe kawan katsan yu na nngai, ngai tawn da ai ga sadi hpe ngai nanhte a matu shadik nna, ndai ga de nanhte hpe bai wa shangun na nngai. Ya de, dai na bai n-gun la na matu, Chyum laika npawt nhpang hpe anhte hti ngut sai. Ndai gaw myihtoi Yeremia hku nna, Babilon mung de bawng dung nga ai Israela masha ni hpe n-gun jaw ai ga galaw shangun ai lam rai nga ai. Dai majaw ga baw hku nna, mung masa bawng dung hkrum ai amyu ngu ai ga baw hte, dai na n-gun la ga, mung masa bawng dung hkrum ai amyu. Ndai myihtoi Yeremia laika hta tsun ai, Babilon mung de Israela ni bawng dung ai lam gaw, ndai mung masa hku nna bawng dung ai hta n-ga, shanhte gaw ndai tinang a mare buga kaw nna, ndai Babilon mung de, kaga mungdan de htawt nga shangun nna, shanhte a ahkaw ahkang mahkra hpe Babilon ni chyum kau ai, dai bawng dung ai lam dai hku rai nga ai. Ndai Israela ni bawng dung ai lam gaw, Karai Kasang a tara mungga hpe shanhte lale ai majaw, Karai Kasang sharin shaga hku nna Babilon mung de bawng dung ai lam re ai hpe Chyum laika hta mu lu ai. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha Kachin ni bawng dung ai gaw, ndai Babilon de Yuda masha ni bawng dung ai hte bung ai zawn rai timung, anhte gaw mung masa hta bawng dung ai ni re. Anhte gaw mung masa hku nna, ndai ahkaw ahkang mahkra hpe kaga wa ai jum tek kau hkrum ai. Anhte a buga gaw, anhte nta, anhte mare kaw nga timung, anhte galaw mayu ai lam n lu galaw ai, anhte sa mayu ai de, wang lu wang lang n lu sa ai, anhte tsun mayu ai ga ni hpe n lu tsun ai, ahkaw ahkang mahkra hpe shanhte jum da ai. Dai majaw, dai na ga baw gaw, dai mung masa bawng dung hkrum ai, ngu nna, anhte Wunpawng sha ni gaw mung masa bawng dung hkrum ai ni re, kaga de htawt nga ai ni, htawt hkrum ai n rai timung, mung masa hku nna, ahkaw ahkang mahkra hpe jum tek hkrum ai, mung masa hta e, ahkaw ahkang sum ai, bawng dung ai ni re, ngu ai hpe tsun shaleng mayu hku re. Anhte Wunpawng sha ni mung masa hta bawng dung mat ai gaw, 1948 ning, ndai Panglong Agreement ngu ai kaw e sa lawm ai a nhkan e, dai shani kaw nna, anhte gaw amyu Wunpawng sha ni gaw mung masa hta bawng dung hkrum mat ai re. Ya dai ni nga jang gaw, 2022 ning nga jang gaw, 74 ning du mat sai, anhte mung masa bawng dung ai gaw, Israela masha ni gaw 70 ning hta bai lawt wa ai. Dai ni anhte gaw galoi lawt na n dang chye nga ai. 1947 ning hta, KBC a asak gaw 71 ning rai sai i. Dai majaw anhte gaw, ndai bawng dung hkrum ai gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpa re ai hpe hkrak chye lu na matu grai yak ai. Rai timung, anhte mung masa bawng dung hkrum ai gaw, anhte labau hpe yu ai shaloi, lam masum hku na mu lu ai. Langai gaw, Wunpawng sha ni mung masa bawng dung hkrum mat ai lam madung gaw, mung masa akyu amyat la mayu ai, daw hkawhkam aya marin marit ai ningbaw ningla nkau mi a majaw re, ngu na anhte mu lu ai. Ngu mayu gaw, du tai shakut ai, du ngu ai hkawhkam tai mayu ai. Nambat lahkawng gaw, hpaji machye machyang n chye ai. Nambat masum gaw, mung masa n kung ai majaw, masha ni hkalem ai hta e anhte gaw, ndai myit hkrum lawm na dai ni, mung masa hta e bawng dung hkrum mat ai re, anhte nan anhte galaw la ngu timung n shut ai. Israela masha ni bawng dung hkrum ai lam gaw n bung ai, shanhte Karai Kasang e sharin shaga ai hku tsun ai re. Hpa mi rai timung, bawng dung hkrum ai ni hku nna hpa baw galaw ra ai, ngu ai hpe ndai myihtoi Yeremia gaw lam manga hku na shi madun ai. Langai gaw, Israela masha ni Babilon kaw wa nga ai ten hta, shanhte kaga mungdan kaw nga ai rai timung, shanhte shawng nnan gaw mau hkrai mau na nga ai. Rai timung, myihtoi ga lu la ai kaw na shanhte gaw, ndai Karai Kasang tsun ai hku galaw ai. Nambat langai hta e, shanhte hpe Karai Kasang shadut ai gaw, htinghput htingra tam nna, nta gaw gap nna, ngang ngang kang kang, mading magring de nga na matu tsun ai. Ndai gaw, maigan mungdan gaw, grai yak ai amu rai timung, Karai Kasang tsun ai majaw, Yuda masha ni gaw ndai hku galaw sai. Dai ni anhte mung masa hta bawng dung ai Wunpawng sha ni mung, dai ni dum nta htinghput htingra lamu ga maden ra ai. Lamu ga law law lu hkra, madu hkra, htinghput htingra dum nta ngang ngang kang kang, anhte galaw ra ai. Anhte myihtoi Yeremia laika hku na anhte sharin la lu ai. Dai majaw lamu ga lu hkra galaw ai hta e anhte yawng shang lawm ra ai. Manang wa lamu ga n lu ai wa hpe lamu ga lu hkra, htinghput htingra maden ai amu hpe anhte dai ni mung masa bawng dung ai aten hta galaw ra ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Nambat lahkawng gaw, Yesun hkau na, hkai lu hkai sha na, ngu mayu ai gaw, kanbau bungli galaw na, hpaji sharin la na, kanbau hpaji sharin na, bungli galaw shakut na, anhte galaw ai bungli asi hpe anhte sha lu hkra galaw na hpe tsun ai re. Babilon mungdan hta e ndai Yuda masha ni gaw shawng nnan daw gaw mau ai rai timung, hpang daw de shanhte ndai myihtoi ga a majaw, galaw lu galaw sha ai shaloi, shanhte hpaji law law lu la ai, kanbau bungli lu ai, shanhte bai wa ai aten hta sutgan law law mahkawng da lu ai, ndai lam hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni, ndai mung masa hta bawng dung ai ni hku nna mung, anhte kanbau hpaji sharin ai, mai byin ai daram, anhte ramma ni, mai byin ai aten hpe la nna, kanbau hpaji, laika hpaji, kaga hpaji, anhte sharin la ra ai, asak ram ai ni mahkra bungli galaw ra ai, kuli mung galaw ra ai, hkaisun mung galaw ra ai, hpa mung galaw ra ai, n shai n bai rai nna, bungli galaw sha na matu shadut ai hte maren, Israela masha ni gaw dai hku galaw la ai. Dai ni anhte mung masa hta bawng dung hkrum ai ni, ndai hku n galaw jang, anhte pra lu na lam n nga ai. Ya, kaga Myen hpunau ni hpe yu ai shaloi, bungli grai shakut ai, shanhte galaw lu galaw sha hta anhte n dang dep ai. Dai ni anhte mung masa hta sum ai hta grau nna anhte n sum na matu, bungli shakut nna, hpaji tam shakut nna, ja gumhpraw tam shakut nna, anhte nga mu nga mai ai lam hpe anhte galaw ra ai hpe, myihtoi Yeremia gaw Babilon de bawng dung ai ni hpe tsun ai re. Nambat masum hku nna gaw mayat maya na, masha law na, masha jahpan law na, dai ni anhte mung masa bawng dung hkrum ai ni jahpan n mai yawng mai. Dai majaw myihtoi Yeremia gaw dinghku de na matu tsun ai, num nla num nwa re ni n nga hkra, ndai mayat maya ai, kashu kasha shaprat ai, law htam ai, bungli hpe dingbai dingna jaw ai hpe dai ni anhte yawng tawn kau ra ai, ramma ni dinghku de ra ai, dum kasha ni dinghku num wa ra ai, dinghku de sai ni kashu kasha law law shangai shaprat ra ai. Lai wa sai aten hta anhte family planning ngu nna, nawku hpung ningbaw ningla ni hku na kasi madun nna, madu jan ni hpe sterilization galaw ma sharam ai. Dai ni anhte dai hku n mai galaw sai, ma law law shangai ra ai, law law mayat maya nna, anhte ahkaw ahkang bai lu na matu galaw ra ai. Dai ni anhte masha n law ai majaw, anhte lam shagu hta ndai ahkaw ahkang yawm ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, dai ni mung masa hta bawng dung hkrum ai wunpawng amyu sha ni, kadai n nga, asak aprat ram jang, dinghku de nna, num la nna, kashu kasha shaprat nna, dinghku de ai hpe dingbai dingna jaw ai mahkra hpe, anhte yeng seng kau ra ai, ngu ai lam hpe, myihtoi Yeremia gaw Yuda masha ni hpe n-gun jaw sai re. Dai hte maren, Yuda masha ni gaw kashu kasha law law shangai nna, shanhte bai wa na aten du ai shaloi, shanhte mungdan hpe wa gaw de ai lam anhte mu lu ai. Nambat mali gaw, tinang du nga ai shara, mungdan mare a mai kaja ai lam, ngwipyaw ai lam hpe galaw nna, dai ni a matu anhte akyu hpyi ra ai, ngu ai lam re. Tsun mayu ai gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham nna, hpa mi mung masa bawng dung rai timung, ahkaw ahkang sum ai rai timung, anhte gaw mai kaja bungli galaw nna, lagu lagut ka ni ya, ndai zawn re n galaw ai sha, mungdan mare buga hpe galu kaba shangun ai bungli ni hpe anhte galaw nna, ndai ni a majaw Karai Kasang hpe anhte akyu hpyi ra ai lam tsun ai, ngu mayu gaw, makam masham shagreng ra ai. Dai ni anhte a makam masham hpe grau ngang hkra galaw na matu tsun ai re. Israela masha ni gaw ndai lam hpe shanhte n-gun grai lu, shanhte ndai nnan bawng dung ai shaloi, shanhte Karai Kasang hpe n lu shakawn ai, shanhte a tingse ni, mung mahka hpun hkan e noi nna yawn taw ai. Rai timung, ndai myihtoi ga na la ai hte maren shanhte gaw Karai Kasang hpe shakawn ai, akyu hpyi ai, mai kaja bungli galaw ai, dai shaloi shanhte nga ai shara shagu hta nga mu nga mai ai lam lu la ai. Ndai gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni re ngu ai hpe sasana galaw ai lam mung rai sai. Akyu hpyi ai ngu gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hpe shangang shagang ra. Dai ni anhte mung masa bawng dung ai ni, anhte a lawt na lam gaw Karai Kasang sha re. Dai majaw anhte Karai Kasang shangun ai bungli galaw nna, Karai Kasang hpe kamsham nna anhte akyu hpyi ra nga ga ai. Anhte ja ja akyu hpyi ra ai lam hpe tsun nga ai. Hpang jahtum manga hku nna, mung masa, hpyen masa, garai masa, myihtoi masu, sara masu ni a ga, ndai aten, bawng dung ai aten hta amyu myu pru chye ai, dai hpe sadi ra ai. Ya Yuda ni gaw ndai myihtoi masu ni pru ai. Yuda ni hpe bawng dung shangun ai shaloi, nkau mi gaw hpa baw tsun ai i? Ndai bawng dung ai gaw lahkawng ning sha re. lawang num bai wa na re, ja gumhpraw ni ndai Yerusalem kaw na la wa ni mung yawng bai jaw na re, dai hku tsun ai. Rai timung, myihtoi Yeremi ni, Ezekiela ni, ndai Esaia ni gaw tsun ai, n re, na na re. Dai majaw nanhte a pyaw sha hkan nang mu, gumlang ai lam hkum galaw mu, dai hku tsun ai. Dai shaloi, ndai myihtoi ni hpe hpyen galaw ai. Yeremia hpe gaw, hka htung ting sa hkan re rim bang ai, shabyi byi ya ai, ndai masu ai ngu nna galaw ai. Yuda masha ni mung, dai zawn re aten hta myihtoi masu ni e hkalem ai lam nga ai. Dai ni anhte Wunpawng sha ni ndai mung masa bawng dung hkrum ai aten hta mung, ndai zawn re ni nga ai. I anhte hpe amyu myu hku nna, Karai Kasang mungga, Karai masa hku nna anhte hpe jashuk ai ni nga ai. N na na, nhtoi ni tsun na, 5 ning rai lu na, 10 ning rai lu na, moi shanglawt nnan rawt ai sha anhte kachyi yang, 3 ning rai shanglawt lu na re, tsun ai. Dai ni 50 nnan ning jan rai sai, Karai Kasang a masing hpa baw re anhte n chye ai. Dai majaw, dai zawn re, kajam kalam re ga hpe n kam na matu, myihtoi Yeremia gaw tsun ai. Dai hte maren Yuda amyu ni gaw ndai Karai Kasang lata la amyu re, Yerusalem mare gaw n mai hten ai. Karai Kasang nga ai re, nawku Htingnu hta Karai Kasang dung ai rai majaw, kadai amyu mung ndai hpe n lu jahten ai. Dai majaw bawng dung n ra ai, ninghkap ra ai, ngu ai ni nga ai. Rai timung, dai ni yawng hpe Nebuhkadneza hpyen la ni gaw yawng sat sharu kau sai. Ndai kalang lang gaw Karai masa ni mung, Karai Kasang myit ra ai lam n rai jang gaw, akyu n rawng ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe ladu lai kam ai hte, Karai Kasang a masing ni hpe anhte gaw n mai ninghkap ai, ngu ai hpe mu lu ai. Bai nna, ndai nkau mi, Yuda masha nkau mi gaw, bawng dung ai ten hta nkau mi n hkraw ai. Shanhte gaw ndai Nebuhkadneza masha ni hte bawk hte nna, amyu myu du galaw, hkrung ni galaw, ya na ga hku nga yang dai hku rai nga, dai hku akyu tam ai. Dai ni mahkra hpe mung Nebuhkadneza masha ni gaw yawng sat sharu kau ai. Ezekiela laika hta anhte mu lu ai. Bai nna ndai hpyen wa lagaw lata tai ai, hpyen la galaw lawm ai, lera lera shiga jaw lawm ai ni mung nga ai, ndai Yuda masha ni hta. Dai ni anhte mung masa bawng dung ai kaw mung, anhte amyu sha ni dai baw ni grai lawm ai. Anhte baw sang hku nna lawt ra ai lam tsun ai, marai langai hkrai hku lawt ra ai lam tsun ai, dai hku galaw nna amyu myu tsun ai i, ndai hpa baw ngu na i, laknak lang uhpung galaw nna, lawt ra ai lam ni, ndai baw sang ni lawt ra ai lam tsun ai. Rai timung, anhte matsing ra ai gaw, anhte dai ni Kachin ni gaw, anhte baw sang kru yawng gaw, mung masa hta bawng dung hkrum nga ai ni re. Nang lawt timung, na dinghku masha ni, na amyu ni, na mayu ni n lawt ai, ngu ai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw, tinang lawt lam hpe mahta ai amu bungli ni hpe anhte dai ni tawn kau ra ai. Amyu sha yawng lawt na lam hpe anhte gaw galaw ra ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte gaw, dai ni Wunpawng sha ni gaw, KBC hpung masha ni gaw, anhte gaw mung masa bawng dung ai ni re, ngu hpe hkam la ra. Tinang n lawm ai zawn, n mai ngu ai. Anhte yawng bawng dung ai re. Nang dai wunji wunkang galaw, hkruni galaw timung, nang gaw Kachin rai ai majaw bawng dung ai re. Nang hpe shalawt tim na amyu masha ni hpe n shalawt na re. Dai majaw ya, ndai bawng dung ai aten hta nkau mi gaw bawng dung ai de n kam lawm ai. Dai majaw shanhte kaga mung Egutu hkan e hprawng ai. Karai Kasang gaw bawng dung ai kaw na bai wa ai ni hpe shalawt ai ni hte ga shaka ningnan tawn nna, amyu kaba chyeju lu ai amyu bai shatai na, ngu nna masing nga ai. Rai timung, Yuda masha nkau mi gaw, Egutu mung de hprawng ai nkau mi, dai ni n nga mat sai. Karai Kasang a masing kaw n lawm ai ni, dai ni n nga sai. Ga shawn tsun nga nga yang gaw, BC 722 ning hta e, Asuri ni hku nna, ndai dingdung mungdan, ndai Yuda lakung 10 hpe woi mat wa ai. Shanhte ndai bawng dung ai, bawng bai wa ai kaw n lawm ai re majaw, shanhte dai ni amyu lakung 10 gaw mat mat wa sai. Dai majaw, tsawra ai maigan hkan e hprawng hkawm ai ni, tinang lawt daw galaw nga ai ni hpe ma n-gun jaw mayu ai. Nanhte America de du, Australia de du, Mowa, Yudia hkan e nga na, ndai Europe hkan nga na nanhte lawt timung, anhte Kachin ni gaw ndai mung masa bawng dung hkrum ai ni re. Nanhte lawt timung, nanhte a amyu, nanhte a maran ni, nanhte a nhkum ni, jam jau hkrum nga ai. Dai majaw, anhte bawng dung ai ni re ngu ai hpe, anhte bawng dung ai kaw lawm ga, ngu nna tsun mayu ai i? Mung masa bawng dung ai ni re ngu nna hkam la ga, masha amyu tai shakut ai lam ni n galaw ga, masha amyu tai shakut jang, Israel amyu masha ni dai ni lakung 12 re kaw na, ya Yuda masha shang nga sai, Benjamin mung yawng pawng mat sai i? Bawng dung ai kaw na bai wa ai ni, Karai Kasang a program kaw lawm ai ni, lawt lu ai ni hpe chyu sha, Karai Kasang gaw ndai Yuda masha majing hku na dai ni Israel mungdan ngu ai hpe galaw da sai re, gaw gap da, shanhte bawng dung ai kaw na bai wa nna gaw gap da sai re. Dai majaw, Yehezkiela laika hta mu lu ai, bawng dung ai hta n lawm ai ni gaw, Karai Kasang hte ga shaka ningnan bai tawn ai hta n lawm na re. Dai majaw, yawng ayai mat sai i, dai ni Babilon kaw na 70 ning hpring nna, Karai Kasang bai woi wa ai ni chyu sha, Israel masha, Yuda amyu lakung chyu sha, Israel masha tai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai Kachin KBC Hpung masha ni, anhte gaw mung masa bawng dung ai ni re, anhte bawng dung ai sanit gade naw na na n chye ai, rai timung, bawng dung ai hpe shalawt lu ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw, Yeremia a myihtoi laika hta tsun ai ndai lam manga, htinghput htingra dum nta grang hkra nga ai shara kaw galaw na, yi sun hkauna kan bau bungli laika hpaji sharin na, mayat maya mung dinghku de nna law htam na, Karai Kasang hpe kamsham ai bungli, mai kaja bungli hpe law law galaw nna, makam masham hta shangang na, manga hta gaw anhte kajam kalam nga ndai aten hta amyu myu tsun ai i, ya anhte Wunpawng sha ni hta mung, myihtoi masu zawn zawn, garai masa hku tsun ai zawn zawn rai na, re ai ni grai nga ai i, amyu myu Karai Kasang hpe hpa nna, mung masha ni hpe ung ang shangun ai, nga ai dai hta e hkalem ai kaw anhte n mai lawm ai. Anhte gaw mung masa bawng dung ai ni re. Anhte gaw yawng rawt lawt lu hkra, ndai myihtoi Yeremia tsun ai hku anhte galaw ra ai. Ga shangun tsun ga nga jang, ya nkau mi shadu na, ndai hkawng lang hpu ngu ai de gaw shanglawt n nga ai. Shanglawt n nga ai de nga ai hpunau ni, ndai mung masa bawng dung ai kaw na lawt a ni? N lawt ai, n lawt ai. Pungma, sai hkun tit, sai hkun nit, ahkaw ahkang maren sha re. Dai majaw, ya, tingkyang myi hku nna, Nabaw Sang hpe shalawt na hku, tinang a ja gumhpraw tam la ai myit su salang ni mung myit yu mai sai. Nanhte ndai bawng dung ai Wunpawng sha ni a, ndai mung masa bawng dung ai kaw na shalawt lu ai nanhte n re, Karai Kasang re. Dai majaw, mung masha ni hpe myit hkrum ai lam kaw na jahten ai lam n galaw ga, na akyu ara a matu, hpa gaw hpa galaw nna, nang lawt na re, rai timung, na amyu ni n lawt ai. Dai ni, Karai Kasang sha n shalawt yang, ndai mung masa bawng dung ai kaw na lawt na lam n nga ai. Dai majaw, anhte yawng gaw mung masa bawng dung ai ni re ai majaw, myit hkrum mang rum ai hte, ndai myihtoi wa tsun da ai hku, anhte shakut shaja ai rai yang, anhte Karai Kasang shalawt ai shani, amyu kaba, mungdan kaba tai nna n-gun ja ai amyu tai wa na re, ngu ai lam hpe, ndai online mungga kaw na n-gun jaw dat ai law.